Komunidade Railaco husu governu atu harii ponte iha Mota Berá hodi fasilita sira-nia movimentu transporte. Mota Berá iha aldeia Hii, suku Lihu, postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera, ne'ebé liga ba suku lima, daudaun ne'e komunidade labele halo movimentu transporte, tanba tempu udan fó risku ba sira-nia vida. Tanba ne'e autoridade lokál no komunidade husu Ministru Obras Públikas atu halo ponte ida iha Mota Berá, hodi bele fasilita sira-nia movimentu transporte ba mai. Ba Presidénsia, tanba projetu ponte ne'e, mai haree tiha Obras Públikas sira mai sukat tiha ona, maibé to'o agora seidauk hetan resposta pozitiva husi Sua Exelénsia. Tanba iha tempu udan, suku lima ne'ebá nia labele liu, mai iha mota sorin. Iha parte husi ne'e atu ba Railaco leten ka ba Aileu mós, nia tenke hela iha mota sorin, kuandu bainhira mota menus maka sira foin bá. To'o balu motór ema tenke ser hulan, balu hulan gratuitu, balu mós hulan, maibé tenke ser iha mós oportunidade. Sé maka hanesan sira mai iha ne'e mós sira la'ós hela iha ne'e, sira mai iha ne'e, sira bele ajuda, mas hanesan ita tenke ajuda fó netik sigarru ba sira. Selu netik 5 dolar ka 6 dolar para sira lori motór ba sorin. Ida-ne'e mós hanesan difikuldade boot ida, se hanesan ema sira ne'ebé mak iha bele, mas la bá eskola ne'e kan aras. Ne'e maka hanesan komunidade, reprezentante komunidade husi suku lima ne'e, hanesan ami-nia hanoin ne'e dala barak ona ami hanoin beibeik dehan se bele hanesan governu bele ajuda para halo tiha ami-nia ponte ida. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal promete tempu badak sei konstrui ponte iha Mota Berá, tanba daudaun ne'e iha ona prosesu. Suku nia preokupasaun kona-ba ponte ne'e, dezeñu kuaze ha'u bele dehan hotu tiha ona. Iha prosesu hela, prosesu procurement nia laran. Ha'u espera katak iha tempu badak ita bele halo ponte ne'e ba sira hodi la'o. Mas tanba tuir loos implementa tinan kotuk, só ke problema uitoan ho dezeñu, ne'ebé ita dada naruk-naruk uitoan, ita-nia sistema mak hanesan ne'e. Mas ha'u fiar katak tinan ne'e, antes de remata, ita bele asina kontratu ona kona-ba ponte ne'e. Tuir observasaun GMN, komunidade sira ne'ebé ho motorizada hanesan Mil Beat sira-ne'e, atu liu ba estrada sorin presiza apoiu husi komunidade tanba mota boot. João Carlos, João Bosco, GMN.